Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaleana na ndeto imwe kuma kwĩ nguthu ya ateti kũkonya tenda ila wĩthĩĩtwe aikwata sya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki Saint Christopher Catholic Church, Kyumbi, kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko, Wavinya asya kana ndetĩkĩla kwanangĩwa isyĩtwa nĩ ala meũvanda mũaanĩko ũthũkũminĩ wake. O ĩngĩ ũneeninĩ wake, Wavinya nĩwaumya ũkany'o kana ala mekũthũkũma na kĩ-mbaĩ ayasya ndeĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kĩendee, nũndũ kĩla mwene nthĩ Masakũ ena ũthasyo wa kũkũna viasala na silikalĩ. Nĩwasya ndeĩsa kwĩtĩkĩla mwĩkanĩsyo wa ndeto na avinzani make. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aneenea kanisanĩ wa Saint Christopher Makutano, ũndũ ũmwe na kanisanĩ wa AIC wa Makutano, nĩwathana kana ndesa ũsũngĩlana na amwe ma ateti ala mekwoneka maendee na ũvũa ũthũkũmi wake. Ndaelesya kana nũkũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi kwa mwene nthĩ ũla wamũsakũie. Mimi ninawaahidi mbele ya Father hapa, mimi hamtasikia nikipiga kelele na mtu ama nikibishana na mtu. I don't have that time. Mimi nitanyamaza na nitafanya kazi. Wale wanataka kuongea, waongee. Nyinyi mnanijua. You know my goodness and my badness. Hiyo miaka yote 10 nikiomba kiti na nilikuwa mheshimiwa wenu, mnanijua ama hamunijui? Si mnanijua? Sasa kweli ni vizuri mahali nimefika na hii miaka niko nayo, nianze kurudishiana maneno na watu? Si ni kunyamaza tu? Mimi nitanyamaza na nitafanya kazi because I'm looking at these young girls, they are looking at me. Nikijibeba vibaya, nitakuwa nimeanza kufunza hao watoto tabia mbaya. Kwa hivyo ninawaambia, mimi nitakuwa na, I'll do my things peacefully, nitafanya kazi. Wale wanaweza kupiga kelele muone kama nimekimbia, ni nyinyi. Mkisema tunataka gavana hapa, hata kama nilikuwa nikifanya nini, nawacha nakuja kwa sababu nyinyi ndio boss. Isn't it? You're the bosses. So if you call me, I will stop what I'm doing and I'll come and listen to you. Kwa sababu mimi niko hapo, I'm there because of you. Wo ĩvindanĩ yĩu nĩwathuthya ene nthĩ maikese kwĩtĩkĩla kwĩkony'a na maũndũ ma ũlũsani na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩvĩa maũndũ ma ũthũkũmi kaũntĩnĩ ĩno. Ndaelesya kana ethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩtĩkĩla kũendeea na kwĩvĩa ũthũkũmi ũũ kwa nzĩa ila syaĩlĩte, nĩvatonyeka vakethĩwa na ilovia sya kwĩana sya kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi na mathĩna amwe methĩĩtwe mayonzya ũthũkũmi kũthĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Wale wanataka kuleta ukabila katika kaunti ya Machakos wajue hiyo maneno. Mimi, maneno ya ukabila, I am not there. Machakos County iko na kila mtu. Na kila mtu katika Machakos County ako na right ya kupata nini? Kazi. Tunaelewana? It's just to balance, to make sure that everybody is happy. Huu mwaka niko na budget yangu. Na hiyo budget tutahakikisha kila mahali tumefanya kazi. Na ndio nawauliza, kama ni pesa ziko supposed kulipwa, msipatie mtu cash. Because if you give them cash, mimi nitapata pesa wapi ya kuwafanyia kazi? Ama mtu anakuja anakwambia, "Nipatie 3,000 usilipe license," na license yako ni 7,000. Mwingine akija na tukifanya enforcement, si utalipa 7,000? So why give somebody money akule ile pesa iko supposed kukutengenezea barabara? Hiyo pesa yote inaingia kwa account, inaenda Central Bank, inarudi tena, inakuja kwa county na inaplaniwa ikiwa kwa account. Haiplaniwi ikiwa kwa mfuko ya watu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ.